Baldvin og Einar mættir á Mývatn. Hvernig leggst dagurinn í ykkur? Hvernig stemningin í þessum bíl? Peppið í daginn? Já. Þessi allra vinn í dag? Já, hann allra rétt að gala. Komin í vinningskallan? Já. Þetta bara ítta fyrir bjarka, þess að vinna í gallan? Já. Og ekki á gömlu sleða. Nýr sleða og nýr galli, allt vont. Æjæl, hvernig leggst dagurinn í þig? Peppaður í þetta? Peppaður. Mjög sjaldséð sjón. Þessi að gera eitthvað. Ég geri allt. Ertu að rota þetta? Ég veit ekki hvort þetta tolli á. Nei, en þú reyndir. Reynda á reynda á þetta kallið núna. Alvöru spons frá Hesu, EHF, Vatningsport. Já, kallið minn. Hvað? Rottalegt. Hrukal. Hrukal. Baldi, þú sýndir eða verki núna af hverju þú ert minn maður. Heldur betur. Ég get ekki horta á einhvern sem að getur ekki keft út af bílunum sleðast. Það er ekki hægt. Það er gott að geta hlupið í skarið, hjálpa á öðrum. Mér líður mun betur við það heldur en bara keppa sjálfum sko. Já. Þetta er hópefnis íþrótt. Heldur betur. Yes, leit belti. Hvaða druss er í þetta? Ha, haspalar engjafir. Og ekki voru liðsfélagar að stökkva til heldur. Nei. Baldvin hendi pollanum í hann. Já, klára hann. Steðjamenn horfðu á hann og hló. Í alvöru. Já, þannig að ég sem steðjamaður líka. Ég ætla að segja, ert þú ekki steðjamaður? Já, hver Já. Nákvæmlega. Þetta er frá steði. Áfrá steði. Æja, Beggi og Kristó, hvernig líst ykkur á brautina? Þetta er svaðanlega. Ókvæmstilega þetta. Myndirðu segja þetta væri þriggjaspinnu braut? Væl ekki með því. Við verðum bara að vinna úr því. Þetta er ekta braut fyrir nýja kött. Það kemur í ljós. Hvernig brautin? Já, þetta er snar lúkkar, það er smá svona, það er eins að mætti breyti smá, en annars geggjum. Það er alltaf ekkert. Varst þú að henda í svíja vippu í brautinni? Ég sá þau bara snúa öfugt. Já, ég fór eitthvað hauslappur eitthvað. Fórstu á hausinn að það? Já, ég enda það hljóðan. Júpssonum. En í lagið með þig og sleðan? Já, aldrei betur. Köttum bílar ekki. Það er rétt. Tómas, ertu með einhverja hetjusögur að? Hauslappir. Ég er bara á hausnum í dag, sko. Það er fínt að klára það í tímatökunni. Ég sé takk hjá þið öllum þrem hítunum líf. Það er Beggi, hvernig var brautin? Brautin er rosalega krefjandi. Það er sleðin? Sleðin er rosalega góður. Hvernig var brautin, Kristín? Mér er brautin geggja skemmtileg. Hún er að jafna sig. Já, hún er að jafna sig. Það er bara að laða út svona og þá erum við golden, sko. Þetta er litla formbrautin. Já, bara strax. Ég er að sofa bara. Eru verið að velja sér línur? Það er að lesa sér línur hérna og fullu drengur. Þetta er að sín. Reina að gera eitthvað gott úr sér. Doppler er! Brand new galli, sko. Nýi sponsorin. Sæli. Gleraugnarsvælinn mættu með þetta bara delivered in person. Værandi hendi hérna. Þetta er ægileg galli. Þetta er ekki stílur sleða, sko. Jó, þetta er geggjað. Það vil það vera. Hvernig var sleðin? Mjög góður. Brautin? Flott. Krefjandi? Já. Þetta var erfið dagur.
Þetta var erfið dagur. En alltaf þess virði. Já. Hvernig varst þér brautinverki? Gekkju. Krefjandi? Já, bara mjög skemmtileg. Sleðin góður, tengja vel við hann. Gekkjaður. Allt þess á að vera? Algjörlega gekkja. Sól í heiði og... Þá er al kallinn mættur. Þú ert að vista að þú ert skúri, sko. Þú ert aldrei mættar. Hvað segist? Klárið þetta? Já. Hvað er sleðin minn? Það er vera hérna sænan inn á bakvið. Já. Ásgeir, hvað hefur brautin að segja? Gætu. Mjög herfi. Það eru aldrei hvíld. Aldrei hvíld. Og hvað er allra að setja þið í dag? Við. Fyrsta sætið? Já. Klátt. Jónas minn, á hvaða æfingum ert þú núna? Ég ætla bara ekki að lenda í sömu mistökum og síðast. Já. Það lærir er... af mistökum. Já, til þess eru mistökin. Það bara svoleiðis. Þannig að nú bara farið yfir allt eftir hverja nýtt. Já. Það verið að brasa. Það var að fara yfir. Það hefur þetta alltaf race ready. Já, hvað segja aðal grúppir stæðja racing? Jó, aldrei betur, bara gengja. Teipar! Góð brautin? Já, hún er erfið. Skemmtileg? Já. Sáttu með pólnarskýrnir? Já. Hægilega gott tæki? Já. Betri snjóprófin? Já. Já. Varstu ekki bara eina sem dast ekki eða? Lott aldrei í hrúinni. En hvernig var að vera miðri keppni og stoppa og bíða? Ha, það var steikt. Það var mjög steikt. Það er ekki alveg því sem var á að venjast í snowcross keppni. En hvar er Tómas? Ég datt ekki. Hvað er endaður, Kolbeinn? Hann er brjálaður út af hvernig... Þetta er meira ítt. Hvað er endaður? Þriði held ég. Já, vel gert. Áttu svona marga óvinni sverir, það stukku bara allir á þig. Þó svo væri sko lami gula flagginu í skyggni á þig, þá ákveður svolítið að gefa í. Nei, hann heldur bílinu bara, lítur þarna aftur fyrir sig, tjekka. Já, hún er alveg sama átt að fá smá snjó í helliti frá litla bróður. Þarna kláraði hann bara, shit! Það er gaman. Það er ekki? Mjög gaman. Var ekkert leiðilegt að vera breitt? Nei. Ég var að kera svona það. Þetta var ekkert rávægt. Þetta var gaman. Þetta var betra en síðasta hit seinast. Þriðjaði betur. Það eru tvö eftir. Hvað er í gangi hér? Bara reglubundi viðhald? Já, svona aðtöfum þetta sé ekki allt í toppstandi fyrir kallinn. Fyrirbyggjandi aðgerðir? Fyrirbyggjandi aðgerðir. Já. Allt eins og að vera. Já. Ef það væri betra, það væri að verra. Já, það er rétt. DJ Motherfucking Tommy. Allt í þessu fáir. Já. Runnin á reiðin. Já. Klárið næsta hít? Ég veit það ekki en það verður ekki hvað langt í það. Það er bara að smokka þig í gang. Já, kynna það. Það er bara að smokka þig í gang. Já, kynna það. Thank you.
Vel gert, skýrnir. Takk að þér. Ég er gæður. Nei, hún er geggjú. Nei, þannig að stökkva hann hérna. Já. Það er bara svona. Já, þá þú stökkva hann hérna. Já, læst hann. Alveg brjálaður. Já, mættilega er fucking brjálaður, þetta er út. Geggjaður? Ég annar. Það var annar, já. Nei, annar, já. Já. Vel gert, Kitty. Það var Alexander. Alltaf fucking laus. Bara sveldur. Maðurinn. Þriðji. Aftur? Já. Æ, ekki það. Við erum að fengist með Kristoffer koma hérna. Já. Hann er að fá flaggi núna. Ég veit að hann er drullið sáttið þetta. Ég hrættur að hann sé lang fyrstur með að við. Já, já, já. Shit. Staðan. Ef það er eitthvað sem þið leitir að reiði kera, þá var það þetta. Með alla þrjá spynnunnar. Þetta er leynitrixi. Hinir geta hægt þessu. Nýja bekk. Og þetta er tvær beygjur eftir. Ívar er að leiða og Júvitar er búin að kera flott. Klára niður, klára niður og ekki klúra þessu, ekki klúra þessu. Nei, nei, nei! Nei, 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 nei! Á hvaða lag vorum við að hlusta núna? All I do is win. Geggjaður rakstur. Takk Gunnar. Það er gaman. Það er gaman að þessu. Heldur betur. Fikkvæðan á grafinsk. Og eitt hít eftir. Eitt eftir. Það er að vera búið. Þá fyrir að hóma okkur kaldan í böðunum. Heldur betur. Sæl! Sæl! Velkomin í vídeoblogginn. Ég var að bíða eftir þetta myndi kerast. Já, það er það. Það er komin og taka myndi. Mynda okkur. Já. Það er ekki nógu að rúa. Nei. Þeir svo spenntir sko. Aðeins frá. Sjáum við að ná að halda segli og tempo og segja þetta bara annað seti. Vel gert. Sama. Og blessa að móti hérna. Því við þetta er jáum og heim að heim. Hei! Svona keiri. Við erum svo pappið! Í smástund, þú varst eftir... Nei, við búir að náðu sponsinu mínum. Já, gúnsafanum. Ég er eftir ekki að reyna náður, því ákvæm að detta ekki alveg. Já, það er betra að skila að stýra. Það var alveg sátt þetta fyrst að þurr. Þetta var gengjum. Sáttum við daginn? Þetta er næstu í lagi. Næstu í lagi. Þannig að fjóra putt á einni og annar síðundurinn svona on-off. Þetta hefði ekki þær verða. Já, þetta, ég var nefnt dái aftur. Við erum að finna Yamaha Jetski motor í það. Já, ég held að það sé eina málið þetta. Það er ekki bara 700 trippul. Þetta er orðið svolítið áttu þessi hugmyndi fólk. Það er ekki eina sem virkar. Pípum. Já. Bender Racing. Ég rann niður. Allt í gott sem enda vel. Axel vill pottir fá sann. Jetski motor. Já, bara benni í það það var. Snæður, ég er að redda þessu, við hérna, erum að taka þennan úr og þú verður svona í næstu keppni. Sáttu með daginn? Ég datt alltaf aldrei, þannig að það er ákveðin kostur. Það er bara jákvætt. Það var svo. Hefði getur verið verra. Já, það er gott að dóla ekki ennum brautinu á dettinu að ekki. Já. Sís! Það átti að halda haustum. Langaði svona að vera í stíl við sleðan eða? Stríðshetjunar. Þetta var ekki alveg svo að það átti að fara þegar menn beygja og lenda það sem ég ætla að lenda. Stinga þessu undir. Hver var það? Það var mann. Ég var undan. Við erum búin að vera í harðri rimmi í dag. Já. Það verður fínt úr komið nýja belti, þá verður hann hvergi sjáalegur. Já, það er að En Bjarki kemur, siglir þessu heim, lokar deginum með Sigri. Sigri á móti, vippar hann. Hvað kemur þessu?
Þið vitið að stæði reysing! Þið vitið nefnilega holuskoti skiptir alltaf mestu máli. Það var alltaf bestu byggarinn. Aftur. Holuskotsvelurinn fóru til Sverris Magnússonar. Gott þetta! Það er gallið sem þið sýndum við velurinn. Já. Ófagna! Fagni! Til að mikið! Strákar! Já, svo geggja! Ég verð bara að þakka fyrir daginn, magnaðardaginn, þakka styrktaraðlum, Hesju, Petrómyndir, GS Búllan. Þetta er magnað.